Mrs Edwards, mae'n swnio'n strymus yn iawn yna. Sut gall eich helpu chi? Mae rhywbeth wedi digwydd i'r cyfarwyddiadau ynglyn â'r ffordd adre? Paidiwch â phoeni. Fe wnawn ni'n siŵr eich bod yn cyrraedd adre'n ddiegol. Ble bynnag yr ydych yng Nghymru, gall Traveline Cymru eich helpu i gyrraedd adre. A bydd ein gweithwyr, ymroddgar a chyfeillgar yn gwneud yn siŵr eich bod yno mewn dim o dro. Peidiwch am obeithio wrth i chi deithio, ffoniwch Traveline.